Билигин дойдур дүнен такси сулуспаларын техникатын контролурле барар. Пассажирдары тахар өңөнен орачулар әбейхінестерін сететолар боттаруттан үгіз сол бұғылана тақсар. Сонтар олуғын солға күттал соғ бұлытығар инспекцията таксилары кетер аналар ейді жүгірісті батарияр. Маннык кихи дуғатын аймыр ырахан қарттыына федеральный солға әлтақтық көстер болла. Биллен турар жону тахар соппардар сол бір абылатын тұтыспаттарыттан сылтан маннык бұғыланнар өз күллер. Үгістері түрген сырылақтарын ахан таксилыр рецензиялары да соқ болар түгеннері әмие бар. Нормативный тұқтар бар, документтер бар бұлықтақ. Онына тахығар, егер информационный тұқтар бар. Именно бұ такси хиджерденнер, светографический ойоғығыр виде шашечек. Знак отличия бар булықтах, шашка бар булықтах, он не хидже пассажирдергей анал информация бар булықтах, он не квитанция установленного в Рставе Дехтехтер. Соппардар гайымасынатын көрділер да оттан көтір күрдіқ атын солынан бараллар. Тоқтатар түгеннерігер ыстырапта аватындар әріқанлық ден ара салбастары толқуй дулар. Барыты кенелер тұстаргар боллаға, оны өйдеққа, бәйі олығы сыналыққа, әппеттәқ болуққа. Онда тахограф должен быть. Контролирующий. Карточка да бар? Да. Есть, нет карточки? Да. У вас? Только заказали, получается. А, блин, сейчас минус 47 градусов, туман, поэтому федеральный Волга, скоростной режим тут охоту надо. Все хорошо, поэтому ограничимся предупреждением. Ага. Сейчас вы людей поехали в Якутск, получается, да? Аккуратная езда по федеральной дороге, все равно туман будет. Айыңа 5 минутені сүйәрі жонологын сүйтері қосып, онын солға сирақтақ болуығын. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақат Елвейінте, Сунтар.